Aki nos a kaba Komishon di Salubridat, kaminda nos a haña un presentashon di e reformanan ku nan ke hasi den AZV, entre otro e eigen bijdrage. E punto ku ama trese dilanti ta ku si nos ta bai si nos ta bai hasi rekorte ariba pueblo, mi ta kere ta ora pa nos diskutí terminashon di e programa di AZV Plus. AZV Plus ta benefisionan èkstra ku empleadonan públiko, nan famianan, dus nan yunan, nan parehanan por haña. E segun mi e gasto total aña pasá ta ta 4.2 mion, dus mi no ta kere ta moral pa nos bai kòrta den pueblo of eksihí nan paga un eigen bijdrage, mientras nos ta mantené un asegurado ku privilegionan, den e kaso aki sektor públiko. Dus esei mi ta haña ta hopi importante pa nos trata. I for de rest e ta un dia basta bon. Obviamente tambe nos ta tin komishon, komishon, dus nos ta wak nos ta haña un bista di ki kambionan nos por spera. E rekortenan ta keda primordial i nos mester siña hasi kosnan mas efisiente. Ya, ta den bo pensamentu pa eliminá e parti di e AZV Plus, kiko ta algu ku por vervang e e seguro aki ora? Dus, si nos eliminá e AZV Plus, kimen tur hende na Aruba tin e mesun nivel di seguro. E ta liberá fondo ku, por ehèmpel, bo por implementá otro kos òf e ta yuda bo yega e rekorte pa tende e fondo solvente. Dus mi no ta kere ta husto òf moral pa nos bai kòrta den pueblo en general i laga e sektor públiko ku un benefisio, eksakto.